Phuloni angkang channel atum aphan an, a-news kachetak atum aphan an, aphrangsi nanglitum aphan akero pilo. Athe kedamtang irui aphrang nanglitum isi a-news paklang pon dak Phuloni angkang along dak Sar-et Tokbi arong pu along Habe Tisso achor, Milad Rongpharpi alangli kesar keso kapangji adak me tovar lang me adim laso area along nanglitum kevang pen nangkahumri pen laso social media tame lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame nanglitum kapachini pon lapen Karbi Anglong arat aphan tame kapachini pon apot netum theklongsi pini apor abang ke nangkahumri aphan vanglo. Puvoiphit sitame Habe Tisso achor Milad Rongpharpi abang ke patumi aning angsam apor along alangli pirthe ok pen keso ajok pen alangli pirthe pen ok pen chevoi juilo. Ta pini abang kachevoi arnisi netum mang nangpudunlo. Lasi netum Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen pini nelitum ala dak kithi ahem an netum nangpaledunsi netum ladak non nanglitum channel hoi pen netum nangtum aphan kipuji lapen ladak area Phuloni angkang along in-charge lo mate EM lo gaonbura Killing kehai lapen ladak Sar-et Tokbi arong asar lapen chenglok lapen arong arat atum aphan an sitame alangtum hoi pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan MP lapen CEM lapen EM atum aphan choningri ponji abang ke lahelo, labangso arong tovar avepin lapen laso arong along mane akesung ang saide lang ahemtin tame langdamlo pulote tovar kave pen chenglok, lang kave pen chenglok, asonsi prekjam prekjam akesung ladak arong arat dolo. Si kesung un-e kelong pen kethinang arat tame ladak do-olo. Lasi pini puvoiphit sitame la Milad Rongpharpi, Habe Tisso achor alangli sitame doctor arideng along kelededet pen ajoksi apran dam nangjuilo. Lasi nelitum abang ke Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abang choningriji abang ke nanglitum medical sub center mesen ladak pinangji, lapen tovar mesen ladak arong aphan pinangji, lapen lang kejun alang sa mesen ason ladak pinangji. Nanglitum la kadokave arat aphan jongsi akerap piponlo pulote, anuttin ahemtin aphan kerap-et pon thekthe tema, puvoiphit sitame isi arong along pen lahai akerap pilo pulote nanglitum aphan rong arup pen chenglok, kadokave atum sitame nanglitum aphan akero piji lapen nanglitum sitame rat aphan akesung akerap pulote lahai pensi rap pon nangpo pusi nelitum ahoi pen ke nanglitum aphan choningri ponlo. Lasi non ladak adim an nangpale pen netum ningduklo, kethilot abangpi aphan sitame doctor si langlongle pin ma alangli chevoi nanglo, si ningduklo. Athe itum Karbi Anglong arat la-an ake akave atum dopik lang. Keduk kesung pen ajoine achoi api ri kave osomar atum, ove keme atum sitame dopik. Lahai akesung along nanglitum vangra, ladak nanghumri pen kesung alam chini pon pen nanglitum labangso Sar-et Tokbi arong sitame Autonomous Council atum aphan kachari atum aphan nelitum pen choningri ponlo. Neli sonam thenang arju. Lasi mo hejong aphan neli pulo, sub center do pusitame a sub center abang do amat, ladak a doctor ave, a compounder ave, a nurse ave, lapen medicine kipi atum lapen medicine ave pulote kosonsi rong rup arap laso a sub center along ke visit po. Lasi labangso sub center non kedolang pusitame pangthir nangpo, akam pinangpo, lapen isivet sub center ke ladak chokche, hini bak a sub center ni athema arong thedung. Heloving lapen arong thedung lapen ladak a sub center non akimi isi pinangpo, aban sitame parengsi ladak nurse pen chenglok, compounder sitame pinangpo lapen doctor sitame ladak 1 week pen one time sitame ba 3 days pen one time sitame doctor ladak pathir nangpo. La-anlo pulote rong rup osomar pen chenglok, sarpi sarpo pen chenglok, alangtum keso ke-un-e abang ke akejok van longpo. Lapen IAY lapen non lam keron ahem sitame laso area ke netum kethek pon long kom ho kelong pon. Lasi ladak arong the-o sitame laso ahem so tame kelong-un-e atum dopik lang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council lapen block atum abang ladak nang visit pen, gram sevok atum aphan sitame nangtoi pen nang visit pen, labangso ahem so sitame anuttin sitame kelongji aphan alangtum bor-i nangji. Lapen la land and revenue patta sitame kave atum lang do jongsi do pulote kepadoji aphan nanglitum ladak rong arup aphan bor-i pinangji. Halasi netum abang ke choningri ponlo Karbi Anglong Autonomous Council aphan abang ke.